Jambo, jina langu Dr. Johnson Agbaku. Mimi ni mganga mafunzo katika afya ya wanawake. Mimi pia kiongozi wa wakimbizi wanawake kwenye kituo cha afya katika Arizona. Natunza wanawake wa Kongo mingi hapa. Huko vitu mingi ya mwili yetu tunapashwa kujua. Tasema hizi zote katika video hii na kuanza na mpango ya uzazi ya msingi. Kisha nitasumulia juu ya mimba na kuzala. Nitamaliza na kusema juu ya mpango ya uchaguzi ya uzazi. Munaweza kunifasilia namna gani njo tunabebaka mimba? Hii ni lazima sana kujua. Tuanze na mahabari ya misingi. Mke yote iko na mayai mingi ndani yake. Mayai yake inawekewa mfuko ya kidogo. Liyai moya iko kiloko sana na huwezi kuiona na macho yetu. Liyai yenye ilipata mbegu inaweza kugeuka mtoto. Mtoto anakomala mu uterus. Kuma inaunganisha uterus na kiungo ya nje katika migulu yake. Kuma iko kwenye mtoto anatokeaka. Kama mimba haiko, mwanamke anatokwa damu mukuma kila mwezi kwa masiku kidogo. Njo iko maregla yake. Na juu ya nini wanamke beko na maregle? Ulizo mzuri. Musika anapata maalama ya uzazi yake ya kwanza mara mingi katika mwaka 9 na 16. Kisha mwanamke anapata maregla yake kila mwezi. Damu ya maregla yake inatumikiwa kuwa kizuizi katika uterus yake. Kizuizi iko pale kutayarisha kama mimba inaingia. Tuseme kama regla ya mke ilianza leo. Njo kusema liyai inatoka mu ovaire yake kutokea juma 2. Alakini liyai haikupata mbegu na haikuweza kuingia mu kizuizi katika ya uterus. Njo maana kizuizi haiko lazima na inaanguka. Damu inapita munjia ya kidogo chini ya uterus imeitwa col de l'uterus. Kisha inatoka mukuma yake. Nini njo inafika kama damu inakatika? Kisha uterus inaanza kukomesha kizuizi ingine. Sahi, mwili yake itapata liyai ingine tayari ya kutoka ku ovaire yake moya. Kuhusu juma 2 baada ya maregla yake ilianza, liyai imekomala na inatoka katika ovaire. Sasa, nini njo kazi ya ume? Sasa, mai ya munene yenye inatoka mumbolo ya ume katika kiungo, iko na mambegu milioni imeitwa mai ya nguvu ya wanaume. Mai ya nguvu ya wanaume moya inaweza kupana mbegu kwa liyai. Kama liyai iko na mbegu, inaweza kukomala mukabumbu kidogo na inaweza kugusa kizuizi ya munene ya uterus. Kizuizi itakulisha kabumbu njo yenye inaweza kugeuka kuwa mtoto. Kizuizi haitamwagika hii mara njo maana hakutakuwa regla. Mara mingi hiyo njo kitambulisho ya kwanza kwa mwanamke ya kuwaza kama iko na mimba. Oh, minaona. Kama liyai haiko na mbegu, kizuizi ya uterus itaanguka pembeni ya mwisho ya mwezi na mke atapata alama ya uzazi yake. Ndiyo, sasa umesikia? Nafurahi unasumulia na mie mbele ukuwe na mimba. Kwa juu ujue namna gani unaweza kutayarisha mwili yako na upate lazimisho ya kiganga enye kufuatiliwa. Mi napenda kukumbusha kama kuvuta na kujiacha pembeni ya moshi kutokea kwa mtu mwenye anavuta na kukunya pombe inafaa kuyeacha saa uko na mimba. Inafaa ukule chakula ya mzuri na kukamata multivitamin enye iko na acid folic ya kutosha mbele ya kupata mimba. Acid folic inafanya nini? Acid folic iko aina ya vitamin yenye inaweza kupunguza vitisho ili mtoto yako azaliwe na matatizo munene mukichwa na mfupa ya mgongo yake. Saa unapata mimba, iko lazima kuniona kwa juu ya kupata dawa kabla uzale.
Hii ni huduma za afya ya mwanamke anapata saa yenye iko na mimba kumuchunga yeye na mtoto kwa afya. Sawa. Inafai niongoye nini wakati mi nachunga kupata dawa kabla nizale? Nitaangalia afya yako, nitaona pia kama mtoto anakomala jinsi inafaa. Vipimo zingine na picha ya mtoto anakomala mu uterus banaita ekografi inaweza kulombewa. Minaweza vumbua matatizo ya afya mbele kama mina kuona mara na mara. Matibabu mbele ya wakati inaweza kutunza mashida mingi na kuzuia zingine. Watoto wa bamama wenye habapati dawa kabla kuzala biko na bahati mingi ya kukua na kilo kidogo saa ya kuzaliwa, au kuzaliwa mbele sana, au kufariki kulinganisha na benye banazaliwa kwa bamama benye banapata huduma. Sasa nikufasilie nini njo inafika kumwili yako wakati uko na mimba. Mimba iko ya karibu juma 40 kutokea siku ya kwanza ya alama ya uzazi ya usawa ya mwisho ya mke. Mimba iko na sehemu 3 imeitwa sehemu. Njoo iko karibu juma 13 kila sehemu. Sehemu ya kwanza, mwili ya mke iko na badilika sana. Inaweza kuwa kuchoka, maziba inaregea, kuvimba, haja ya kutapika, mabadiliko mwenendo, shibe isiyo ya kawaida na kukoyola kila saa. Hata kama mke alikuwa na mimba mbele, anaweza kukua na maalama zingine mukila mimba. Sehemu ya pili, alama zimoja ya sehemu ya kwanza. Saa haja ya kutapika inaanza kuenda. Tumbu yake itafungua gisi mtoto anakomala. Vile, wanawake wachache banaweza kuwa na mwili kuluma kama mugongo, vergeture, ngozi kuvimba, mweusi kusura na kuvimba kwa migulu na mikono na pembeni ya sura. Saa hii, mtoto iko na badilika vile. Mtoto iko na ngozi, nywele na vichwa ya vidole pia. Mama anaweza kusikia mabadiliko mutumbo yake. Sehemu ya 3, wanawake wachache wanaweza kuwa wanapumua kwa hali isiyokuwa ya kawaida, vidonda tumboni, magonjwa zengine na tatizo ya kulala. Anaweza kukua na mambo yenye inaweza kukua kitambulisho ya hamu ya kuzala ya kweli au ya bongo. Hamu ya kuzala ya bongo imeitwa Braxton Hicks Kiingereza. Haiko ya kila siku na inaenda mara na mara. Mtoto anaendelea kukomala. Mujuma 37, viungo za mtoto inatumika ayo pekee. Kunaweza kuwa matatuzo na mimba. Kama mwanamke anavimba ya hatari au kichwa kinaluma, tumbu inaluma, kubadilisha katika kuona au anaongeza kilo mingi mbio mbio. Anaweza kuwa na hali imeitwa preeclampsia yenye iko kubwa. Kama anatapika na macho inageuza rangi pamoja na kuwasha, anaweza kuwa na matatizo ya maini. Muganga yake atamshauria jinsi ya kutunza hii mabadiliko.